non Amar Singh Tiso MP sir ke claim pon along aku non ke nang grant lo granted lo lasi laso alam the bangke mo lapu be sango tu mo papor hi pona lasi ningkan isilong athe pipot ma Karbiang long along ke non ke theklong ke hemprek autonomous state amendment 1986 alam ben situm chithan chalo so aprangan ge ile tum pinangan highlight le dalo samson sing tipen langtung abe alam ben chenglok non laso 1986 amendment pen MOU dolo lapen arlo song dumta UPDS MOS 1 chitok lo non song trok pen MOS 2 chitok lo jola soang bong pen ko sonsi ile tum pachun jima aphana bangke MP Oren Singh be hut chunchelang seta non bang aku grand kontulo non ban lo tangte autonomous state alama bangke ili tumalong kichun pon unji watwar ili tumlong theklong lo laso penan chot kalisi autonomous state aputhak pen ili tumbangke dak Karbiang long ke politicalize dang nelo pusi autonomous state ke chunbek nahi ya posi ning isipet pen Dhorom chipupe khai chipupe party chipupe pensi non hejong Assam chief minister athengno mate Assam chief minister Assam government pen the chief secretary tum ana level do pen la pen ke ladak ini tum team Karbiang long ki japon CM Dr. Tuliram Ronghang alang li japon si MP dolo la pen anparta ladak team Karbiang long atum pen chenglok dak ASDC APHLC Jemhanse KSA KNC Lamet Amay Karbi Lamet Amay lapen KCS kaprek asong atum song koira isi sose tum haladak chetong damsi officially 2 ghonta 17 minute an kachingwai ponsi RD dojot pen kachingwai pon ilitum thonglong lo lapen ke laso alam the bangke Chief Minister Masit Chingwai that pen overcome ilitum ke theklong bang epilo within 2 and 3 months angbong central government apan tripartite ta padu ponpo nang la nili bor ipon po palang li lamchak nang chipidun lo lahen lo for the first time historic lo ajak ding klui pen ilitum hemprek alam mentune Assam government pen Chingwai pusitame mentune 5 minute 10 minute lason si long chotiti sida non botai bangke autonomous state alugot along development alam pen chenglo haladak MOS 1 MOS 2 alam pen chenglo angton pinangan kachingwai pen 2 ghonta sose laso aphi ilitum theklong lo je kiwangji arni bangke tripartite to apan chikloyoni la pen chikloyon thom angbong pen bori pon po bangke theklong lo sitanili si alam ladak asabo nili lahe appoint han thek ko isia asabo thanang ko ponone jong rotoning ti to press bit ke dolong ke autonomous state alam bangke ko pilo pu alang lituma bangke non hejong congress atum kiwang apotsi latuma bangke non tribe mane chief minister bangka Chingwai to ajat congress apan ke non BJP tunge kaphere apor galilang ate kopi apor ma pulo tangte latum MSc nutawe MLA ave MP ave Karbiang long loke pulo de pini ke congress fan kaphere nei alam ave sa congress atum isi ke dak kaning jedu nai bang pilo o mesen lo lasodim long ni tumta autonomous state long chirap dun po pujong si ningje kusante rat atum acceptance do thai athi congress atum nikan kre pho hut Delhi Dispur lapen ladak difulong ki congress ka chari hut autonomous state alam thike panung thip kalima lagili tum long theklong matila son si ningje nei polo sita pilo kaninge tu bangke rotoning ti tum bangke kaphere galilo nang tum ke anti autonomous state forces congress ke ku bangke pini nang li ke approve ako pitulilo lape lanchot ka kalilang isi do tulang ningkan isi angbong ituma MP honorable MP Amar Singh Tiso sir alang ligi klempon bangke Karbiang long aprang dadak rajdhani pulote lake Assam long ke train angbong pen bang pulotang te lake aki menai first class pulai sumpu dena lase aprang e ladak kesang dolo 2 minute dak kesang dolo halaso pen covid ahut bangke laso ke bon joine api bangke dak sang sidar sida elitum Oren Singh be MP hut borilo halaso chunche chotla sida me non bangke elitum honorable CM ta continue kapin khat pen kapin lardon pen lapen ladak Amar Singh Tiso alangli railway minister atum pan team Karbiang long atum Chingwai damsi non bangke ilitum dak tame
aku rajdhani atren na bangke ini tum aku kipasang pon anis ini tum kadu kawin ali tum ta dulu flag off ka kuridom tim Karbi Anglong CM sarpensi flag off kurilo lapen so melong MP tum pen cenglo Karbi Anglong autonomous council tum ka chitong nundolo lapen railway long ada authority tum ka chitong nundolo lata isilo lapen anchot tagalilang BPL family tum apan kidu kilak arada sumafan aprangmenta hemso ke wang bomlo Prime Minister laso hemso pen ke wana bangke aprangmenta wang bomlo to bomlo sita non na botaya bangke MP sar kabor ipon ateng pen ilitum ki theklong pilo ladak aku non ki pagranta 30,000 a family fan bangke already lake tangka ki wang tang aku non pon thulo laba long thulo lape lanchot takalilang ako non proposal ke pontu Karbi Anglong arat apan bangke 1 lakh sose 1 lakh positu labanta sose laso bangke ako list othai tang erlo lake kidu kilak arat apan ke claim pontu ji apan lo las lanchot takalilang ladak MP pen CM sar tim Karbi Anglong tum chelangsi power minister apan chitong damlo power minister apan chitong damsi alangli bangke ladak rong atok anu alo current kilili tu ulang pulaso survey kurisi laso electric arong tin tame kili eji afan atop anu ta kili eji afan bangke hala daga bangke power minister van chitong damsi 80 crore atangka bangke ili tumpan pagransi no latum survey kuri bomlo lata tender ke koler lo pusidang khan lo lap kalilang ladak ili tumalong lapunat khiruni dongkamukam khiruni lapenpu dimasau nakita matwar national highway lo lata labangke 627 crore atangka la tender ki paklem je afan non ki tender kol je afansi lata non already process long si dolo lapen lancho takalilang ladak ili tumalong ki thenai mohata nili autonomous state alamat hanlo lapen parliament along Ladak MOS mate peace accord laso agreement alam peace accord alam sedame Ladak pinangan MOU ahut irtum 30 department wanglo non MOS 1 lapen 2 laso implement lote dak non pa implement ji phan bangke 125 sidul amendment non dopo laso 6 sidul 125 sidul amendment lote dak Karbi Anglong along ilitum pinangan na power ladak aku nanti letu po ati pipot ma ilitum finance power pen chenglok itum governor apan ilitum hukum kipiun a power pen chenglok ladak 125th amendment along ilitum long ponpo lapen ke Karbi Anglong bangke thetan isi kachelar pon isi thek long po lasi laso dim long MP lapen CM sar pinkhat ateng pensi MP sarabang parliament along alangli claim pon pen non 125 amendment je phantame prabjin pen dopo lapen lanchok takalilang tim Karbi Anglong pen MP sar chelangsi tribal minister afan alangli tum tribal minister afan damsi chinki damsi joel uram alangli phan chinki dama teng pen 26 constancy along Ladak ili tum afan ke konlo 80,000 ding 80,000 crore atangka all India afan tribal atumban paching thuri fan wanlo lasuang bong pen Karbi Anglong atum bangke 270 crore atangka bangke dak council along tangka nangli si laso tangka bangke pilo lage 50 bedded boys and girls laso hostel afan bangke kidu kila katum ladak hostel kidu move ke charlie afan kasik sak afan aso along tina consensi longta laso ihum hum ki piponje afan same alang lituma ahin pen claim pon edlo lapen tender da already lage paklang edlo lasi non ladak adhe katum laningkan isi angbong pen aprangsi tim Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon lapen Omor Singh tiso ningkan isi angbong long alangli ke claim kita mapen
non le lang dam pulote Karbi Anglong arat atum choro vek ni lapen nilitum ahin pen Karbi Anglong arat hoi pen MP Omor Singh Tiso lapen CM Dr. Tuliram Ronghal tim Karbi Anglong doan aphan kachoro pajir ponlo lapen lasolong pinangan ke claim pon thuji angde nili pupelo development mola tu alang litu apart pathan pon thunang sita Karbi Anglong aphan khelong ri aphan autonomous state kitun bekji atowar pulote non dambom la tripartite tok jongsi nanghang pulote dakke litum ke congress atum arule badha do pusitame congress atum ke anti autonomous state forces pusitame dakke ilitum Karbi Anglong along kitu hemprek aning ke hang asong doan hemprek aning hang arat doan hemprek aning ke hang a party doan bangke ilitum dharmo lapen khei chipupin pensi united lisi non tim Karbi Anglong ki japon hemprek ke hang also to waralong kachun bekje phansi katu kavita chetodu nang pusini lihin pen thek pen thanlo lapen mo porhut nili than thupo asinon ako besaho salwar be